Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Duniyar mochúr futbolar onorá dekódde Mesut Ozilor dhákottú zibá niki uggúa Ruáingga bái asé. Ibáye aziya éndilla gorí boiyóre cúndor gorí ítarar fúañti hána fina keéngorí hái farer. Bái, ibá aziya social mediar mazé beca beci viral óiye, hás gorí óre bái, enol onoráttu zanon sa, taki ibrot hásil gorí faro fán. Yar baade éndilla eccót hañsé hañsé Ruáingga ókkolóre Mog bagiye dóri baade Bangladecóttu wafes Bormar mazé gil goi de, ítararé ziyól dil, maiyafuain zindigi asé de asé, ítararé burai turai goijjé hoódde, ar ítararé wafes eri diyóre hoçé de feçai de onoráre zanaiyum. Yar baade uggúa Ruáingga saite saite bála maincór dhoilla, ibáye ki ham goijjé de, kiyólla dóijje de Bangladecór hókumote ibáre, yíano onoráre zanaiyum. Toi bái, enol aziya tarík óilde 22 tarík Februari 2026, aziya din óilde roibar. Te onorá bekkúne hoi faro, yián to Romzanor cúruttu éndilla duniyar mochúr futbolar zibá niki Mesut Ozil hoiyóre asé. Toi íba Bangladec Ruáingga refugee kemor mazé zai baade éndilla Ruáingga ókkolé dol óile bol kélail, ruza kúlil, bol dhoilla goijjíl, onorá social mediar zoriya hoi faro. Toi íbaye e thaimor mazé éndilla uggúa Ruáinggar nojuwan bái zibár loiyóre especially íbar loi dol óiye, dol óiyore íbar góror mazé ruza dó kúille hána fina háiye hoódde éndilla zana giyé. Ze onorá e fotór mazé dekódde Ruáingga báiya, buijjó niya? E Ruáingga bái ibáye ek thaimor mazé fura duniyar nozdikor mazé fura duniyar muúntu beca beci mochúr óil. Kiyólla óil de hoódde hoilé ibáye íbar nizor burá maa, burá baforé éndilla hañdót goríyoré, bár goríyoré, éndilla goríyoré 160 kilomítar hañsé hañsé éndilla dur lamba raijjo, mani Arkanottú sidá éndilla Bangladec Ruáingga refugee kemp foijjonto foóñsailde onorá deikkó de táibo. Yíanolla bóliyoré, bái ibá beca beci mochúr óilde asé, éndilla 2017-or, mani Ogostor mazé eriya, ze thaimor mazé miliyon hañsé hañsé Ruáingga ókkol dáil goitté asé, e thaimor mazé onorá deikkó de bái zibá asé, íbar nam Muhammod Ayub hoódde éndilla zana giyé, eçé hóbor leikké de motabe, zibáye íbar maa baforé éndilla, burá maa baforé eri nuaiyóre tuáre bár goríyoré éndilla goríyoré, 160 kilomítar 15 din hañsé hañsé mani ki nohó éndilla sófor gorí éndilla gorí nizor maa baforé foóñsailde Ruáingga refugee kemor mazé. Toi yar baade eçé aró hóboror mazé leikké de ze uggúa Ruáingga bái Muhammod Ayub hoódde asé, íba ehónor thaimor mazé éndilla Ruáingga refugee kemp 16 hoódde asé, Ukiyar mazé, kemp 16 mazé táke hoódde éndilla zana giyé. Toi yar baade édinna zibá niki mochúr futbolar Mesut Ozil hoódde íba loiyóre Turkir presidentor fua zibá niki Nekmetin Bilal Erdogan hoódde né, íba loiyóre ítara loiyóre dol óibolla bóliyoré moka mille. Bólke sáñte ek mezar mazé, ek kursir mazé boiyóre éndilla goríyoré ruzar mazé hána háibolla bóliyoré moka mille hoódde, éndilla hoódde zana giyé. Yáni ítara ekku fúañti boiyóre hána háiye hoódde éndilla zana giyé. Yar baade ar zibá niki mochúr futbolar asé de asé, Februarir 20 tarikor din éndilla cúkkurbaror din éndilla íbaye Ruáingga koumor fúañti miliyóre boóut dhoilla éndilla activity ókkol goijjíl, bol kélail, ikká uikká onorá deikkó de táibo social mediar zoriya. Toi íinor babote kessú eçé éndilla detail lamba goríyoré leikké de asé. Toi háir bái, enolí nai dóri lamba goríyoré nohoóir. Toi ítara hoódde ze hár uggúa mediar mazé eçé íinor babote leikké. Toi duniyar mazé ze honó uggúa insáne nizor maa bafor zodi formadari goródde hoódde hoilé, moc íbaye duniyar mazé fa, ahératottú no fa, bólke ze uggúa Ruáingga bái Muhammod Ayub né, Ayub hoóde bái íba 2017-or mazé beca beci mochúr óilde asé, buijjó niya? Toi ehónor thaimor mazé ódode éndilla duniyar hás hás zaga ókkolor mazé beca beci artikel ókkolor mazé yar ageyó onorá deikkó de táibo, no dekíleyó no dekí faro de, tane social mediar mazé hóbora hóbori soóde asé, ítara hoit faribá. Toi Muhammod Ayub hoódde nizor maa baforé 15 din hañsé hañsé bár goríyoré aníl de, ibá beci bar hoilé beci bar duniyar bodda bodda hóbor ókkolor mazé ibáre highlight goijjíl. Buijjó niya? Toi yá yó dada arekbar, mani Turkir zibá niki mochúr futbolar asé de asé, yar baade Turkir presidentor fua dua, ítara gelde thaimor mazé ódode ítara hodún bodda bodda duniyar mochúr manúic ókkol. Toi ítara nize zibá niki Mesut Ozil hoiyóre asé de asé, íbar Facebook page or mazé, ze Facebook page or mazé miliyonor uore manúic ókkol asé de endilla, ar íbar Facebook page or mazé endilla hokkán endilla, mani foto ókkol tullíl de eçé, íba loiyóre hána hádde yían ódode eçé tullíl de yían dahá giyé, íba loi dol óiye de yían dahá giyé, zibá niki Muhammod Ayub hoódde bái asé Ruáingga. Háire étolla bóliyoré bazi óil nizor burá maa baf hoóde íinoré zeddúr fare eddúr hár uggúa Ruáingga ókkolottu kodor gorá foribó. Buijjó niya? Toi nizor maa bafor kodor goródde hoilé, izzot ehétaram goródde hoilé, ítarar formadari goródde hoilé, Buijjó né? Yíanor notiza duniyat faiba, ahératot faiba. Te saf gorí oré dahái zar. Te yar baade endilla arókkan hóbor ódde báiyain ól, endilla ziín niki Mog bahini abar Mog terrorist ókkol asé de asé, ítarar torfóttu 22 hañsé hañsé Rohingyar family ókkol endilla wapes Bangladec Rohingya refugee kemottu Mongdu mazé aigil goi de thaimor mazé Mog bahi ókkole ítarare dóri baade bondó gorí rakkíl, ziyól diye hoódde endilla zana giyé, zibá niki Arkan no hoódde asé, íbar report motafe. Endilla ziín niki Rohingyar family 22 hañsé hañsé Mog bahi ókkole dóri felail de asé. Íinor mazé endilla matá gona zodi saá de hoilé 100 hañsé hañsé Rohingya ókkol óibo. Toi ziínor mazé niki morot fuain óite, maiya fuain óite, guri guri fuain suain ókkol accíl hoódde zana giyé. Te endilla 22 hañsé hañsé Rohingyar family ókkol ziín niki Arkan, Bangladecóttu wapes Arkanor mazé aigil goi de asé, dóri felail de asé, ítara hon hon zagar asé hoódde hoilé, ziyán niki Pentoping hoiyóre ziyán niki fara asé de asé, yíanor endilla sair family, yar baade ziyán niki Shueza hoódde asé, yíanor 17 family, yar baade ziyán niki Yongchong hoódde asé, yíanor ek family. Buijjó niya? Toi ítarare Mog bahi ókkole dóri baade bondó gorí rakkíl de eçé, ziín niki Rohingyar maiya fuain asé de asé, ítarare rape goijjé, burai goijjé. Yar baade endilla aró ítarar uore physical torture ókkol endilla beca beci zai zulum ókkol goijjé hoódde endilla yó zana giyé. Toi endilla ziín niki añárar Rohingya báiyain ókkol ziínore Mog bahi ókkole dóijjil de asé, ítara endilla ítara family thiya 2024 or mazé eriya, buijjó niya? Endilla Bangladecór mazé dáil goi, ze thaimor mazé Mog bahi loiyóre military loi barabari ókkol solil de asé thaimor mazé. Dái baade endilla 10 mac hañsé hañsé Bangladecór mazé accíl. Táki baade endilla wapes ódde endilla thaim faiyóre moka loiyóre ítara wapes Arkanor mazé aigil goi de eriya. Toi ítara ai baade, ítarar fara fara mazé zai baade, toi ítara nizor górot farar mazé sirif ek din be táki faijjil de. Buijjó niya? Ek din táki baade ziín niki Mog bahi namor Mog terrorist ókkol asé de asé, ítarar torfóttu ítara bekkúnore, fottí family ín bekkúnore, ziyán niki Ali Tancho hoiyóre asé de asé, yíanor mazé adde nemi hát ziyán niki asé de asé, íinor mazé sual juab goríbolla buli, tahkikat goríbolla buli óre dhakkíl. Dhaki baade ítarare dóri baade Mog bahi ókkole ítarare abar kuthor mazé foóñsai dil. Kuthor mazé foóñsai di baade endilla ítara bekkúnore endilla 3 mac hañsé hañsé ziyólor hókum fúnaiye hoódde yó zana giyé. Toi eçé ziín niki maiya fuain asé, morot fuain asé, ítarare mani ki nohó border cross case, gair kanuni elagela goijjé hoiyóre eriya, buijjó né, ítarare endilla mani ziyól dil de eri. Toi yar baade e thaimor mazé ítarare ze thaimor mazé ziyól dil de asé, eçé maiya fuain ade morot fuaindóre síra gorí felail, maiya fuain ade morot fuaindóre dola óito no de. Yar baade Mog bahi namor Mog terrorist ókkole maiya fuaindóre beca beci zai zulum goijjé, yar baade buraiyó goijjé. Yar baade ziín morot fuain asé de asé, ítarare beca beci endilla doro doro ham ókkol, muckilor ham ókkol endilla ítarare ham goráil dine din bor. Yar baade ham gorái baade ítarare ódde beca beci mani ham ókkol gorái baade fet bóri bát hoddá no dito hoddé endilla zana giyé. Yar baade ar ziín niki maiya fuain asé de asé, ítarare burai goijjé. Yar baade ar ahérittu ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítarare, ítarar fara ókkolor ziín niki óicere mu, attare mu, dhoilla borilla asé de asé, ítarare dhahai baade endilla ítararlla mani document ogaira, mani sóiyi kanuni document ogaira, process ogaira gorí baade endilla goríyore ítarare endilla eri diyé hoddé yó zana giyé. Buzí faijjó niya? Ar ítara ziín niki Rohingya báiyain ókkol asé de asé, ítarare wapes endilla mani Bangladecóttu endilla Mongdu mazé aigil goi de goto Jun macor 8 tarikóttin 2025 or mazé, yáni kurbanor sirif 2 din age. Buijjó niya? Toi aiyóre ek din aní kessíl, yar baade ítarare dóri loi gil goi de eri. Háir yar baade yó ziín niki Rohingya báiyain ókkol ítarare dóri óre 3 mac hañsé hañsé ziyól dil hoidde asé, ítarattú abar Mog bahi ókkole matá gona Borma thiañ 20 lak thiañ dóri loi baade fottí zonottú kessúre 90 din ziyól diye ar kessúre 45 din ziyól diye. Ziyól di baade endilla gorí óre abar wapes ódde Bangladecór mazé Mog bahi ókkole endilla hát, hás but ókkol estemal gorí óre endilla wapes Bangladecót durai diye hoddé zana giyé. Ziín niki Rohingya báiyain ókkol asé de asé, ítara zulum háiyore Arkanottú Bangladec giyé, Bangladecóttu wapes Arkanot aiccé, Arkanor mazé aiyóre Mog bagiye dóijje, dóri baade zulum goijje, ziyól diye, baade gunari loiye, bekkún ói baade yó zode wapes Arkanor mazé no rakí, ítarare wapes ódde Bangladecór mazé durai diye hoddé endilla zana giyé. Toi yar baade last ottu ziyán hóbor asé, onora fotór mazé uggúa zibá morot fua dekódde asé, ibáre Bangladesh Border Guard Police, BGB r torfóttu giraftar goijjé dé. Ibá óilde uggúa Rohingya morot fua buli hoór, ibáre dóijje dé fúañti fúañti endilla 3,30,000 hañsé hañsé yabar dana ókkol loiyóre endilla gorí duwa sira sira gorí operation solaiyóre endilla goríyóre dóijje hoddé zana giyé, ziyán niki Bangladesh ade Bormar border elaka, ziyán niki Gumdumor mazé adde, ar ziyán niki Bashfari hoiyóre Naikonsori mazé asé dé asé, E yíanor mazé ítararé dóijje hoódde zana giyé. Yárbaade zibá niki morotfua dekódde asé yá suspect, ibár nam óilde Bocír Ahmod, boc óilde 50 bosór, bafor nam óilde Abu Sidik bóli hoór. Ar íba táke dé ziyán niki Rohingya refugee camp Balukhali camp 9 hoódde yíanor mazé táke. Ar íbaré dóijje dé goto February macór 21 tarikór din, biínnar thaim 5 baze 30 minitor mazé endilla Bangladesh Border Guard Police ziín BGB asé dé asé, ítara border elakar mazé round ókkol maredde thaimor mazé endilla, ítara kúfiya malumat fai baade eriya, ére zibá niki Rohingya hoódde asé, toi íbaré endilla dóijje hoódde eriya buzí faijjó né. Te hér bái ókkol, inor babote ére aró lamba gorí gorí lekí dé asé, endilla 31 tarikór mamala ekkán hoiyé dé asé, ziínor mazé 80,000 hañsé asé, yábar dabai loiyóre. Te hér iín bekkún mamala óilde dabai tabai ziín niki dóijje dé asé, iín dabai óilde Bormáttu, mani Mog bagi ókkolor dabai bisára. Buijjó né, Arkanor ókkole fargara, mani Arkanottú Bangladecor ókkole fargara dúa. Te hér e Romzan Córifor mazé dé tuáñra ziín niki yaba biyari, nicá biyari ókkol asó dé asó, faile iín bondó goró na bazi ól. Iín Allar rahámotor mac, Allar rahámotor din. Buijjó né, thaim inor mazé boi boiyóre ebadot goró.